Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba, mpangi na beno, leki na beno, tekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, na Europe. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Beto na beno, beto ke kukabula disolo mosi, bampangi ya luzolo, ya ke vwanda mbote mingi. Mbote na bampangi nyonso me bakama na Matadi, na commune ya Matadi, commune ya Mvuzi, commune ya Nzanza, na Kongo Central nyonso, na Boma, na Muanda, na Tshela, na Mayombe, bampangi ya luzolo. Ebosi, Dempozo, Palabala ye Matadi kwandi, tii kuna na Kasangulu, Mbanza Ngungu, na Nkamba, na Kwilu Ngongo, na Tsona Mpangu, na 10 secteurs, na Luozi, ba Manianga, ba Lari, na Kinkenge, kuna na Kimbwana, na Nkindu, mu kuzimbakana beno ve. Beno mpe me bakama na Angola, bampangi ya luzolo, na Luanda, na Cabinda, na Kamfufu, na Lunda, mu kuzimbakana beno ve, tii na province ya Bié na Huambo, mbote na beno. Bampangi me bakama na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, mu kuzimbakana beno ve. Ebosi kuna na Afrique du Sud, Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Bampangi na munu, disolo beto ke na yo na nsuka ya bubu yayi, ya vwandaka na batata mosi zole, ba vwandaka ba voisins, bampangi ya luzolo, ba kwenda kusosa minkisi. Minkisi ba kwenda kusosa, bampangi ya luzolo, ya vwandaka ya mbongo. Bampangi na munu, ntangu ba kwenda kusosa minkisi yayi, nganga zabisaka bawu: munu mu ke pesa beno bamboma. Beno zole ke vwanda bamboma mosi mosi. Comme ça, bamboma yayi, ba ke banda kulukaka mbongo, beno kuma na mbongo mingi. Bampangi na munu, ntangu ba nataka bamboma yayi, en tout cas, makedika mbongo vwanda kubima mingi, kuluka mbongo, kuluka mbongo, en tout cas, vwanda kitoko. Bampangi na munu, faso beto tubaka na inza, konso diambu yena ye ntangu andi. Beno kuwa ntete muyimbu. Bampangi na munu, ntangu ba me sala faso yina, kilumbu ya nkaka bamboma yayi, or que ntangu ba me kuma na mpimpa, ba ke bimaka, ba ke sakanaka. Ba ke sakanaka na quartier kuna na insi ya ba cave. Ba ke na kusakana, ba ke na kusakana. Après, ba ke vutukaka bawu place ba ke tulaka bawu. Bampangi na munu, inza yayi ya ke compliqué. Kilumbu ya nkaka, tata yayi ya inzo ya A, ani zabaka ve kento na ani kwendaka na toilette. Kuna mpe tata yina na inzo ya B, mwana na ani ya mbuta kwendaka mpe na toilette, bampangi ya luzolo. Or que bamboma yayi, ntangu ba vwanda kusakana na mpimpa, bampangi ya luzolo, ba me sentir mouvement ya bantu. Beto zaba ve kana na kindoki ya bawu bamboma yayi ba me wizana mbonge, kwenda baka yandi, mu ke kwenda baka yina, bampangi na munu. Ba me sala croisement. Yina mboma yina ke vwandaka na inzo A, ani me kwenda kubwila mwana ngani ya inzo ya B. Yina inzo ya B, ani me kwenda kubwila mama ngani ya inzo ya A. Bampangi ya luzolo, ntangu ba vwanda na ba toilette na nganda, ba zo bimaka play, bamboma yina masa bwila bawu. Ntangu ba bwilaka bawu, bampangi ya luzolo, ba zo na kuboka play, mais moyen kuboka vwanda ve, ba me toma kuserrer bawu, bampangi ya luzolo. Bamboma yayi masa kumina bawu. Ntangu ba me mina bawu, tata yayi ke na kuvingila kento na ani, ani kumona ni ve. Kuna mpe ba me tuba, oh, ba kwenda tala mwana na chambre, ba na kumona ni ve. Ba bima play, bampangi ya luzolo, ba na monaka bamboma mosi ya santé, santé. Oh. Bampangi na munu, ya pesaka panique générale. Mais tata yayi ya inzo ya A, faso ani talaka déjà mboma yina, me zaba ke yina mboma yina ya yandi ve. A me bakusa. Yandi mpe ya inzo ya B, a me tala mpe, a me tuba mboma yayi ke ya munu ve. Mpangi ya Luzolo ya pesaka pitopale. Désordre me kuma na quartier. Ntangu bato ya quartier zona ba vonda bamboma yayi, bawu batata yayi ba ke na kuzona ve. Beno kufwa ve, parce que façon na consigne nganga zabisaka bawu, kana ba me kufwa bamboma yayi, kilumbu bamboma yayi ke kufwa beno diaka beno ke kufwa. Bampangi na munu, ya pesaka benda bika na quartier. Kuma ba me kudia muntu, ba me kudia bantu, donc ba fweti kupasula ba bivumu. Bawu mpe ke na kuzona ve, oh, kana beno me pasula bivumu beto ke kufwa. Alors bantu, ya vanda kulutila bawu. Kuma beno ke kufwa? Kana bawu ba ke ba kibulu ba kufwa bawu. Oh non, beno kufwa ve, beno kufwa bawu ve. Ba ke na kudila. Mambu yayi kumaka na luyalu, luyalu kwizaka. Allez, luyalu me tuba, beto fweti kusala bamboma yayi opération samu na beto bimisa bantu na kati ya kivumu. Bawu ba na kuzona ve, bampangi ya luzolo. Mais nsuka-nsuka, la force reste à la loi, bampangi na munu. Bakangaka bamboma na ngolo nyonso, ba vondaka bawu. Ba bula bawu masasi. Ntangu ba me bula bamboma yayi masasi, bampangi ya luzolo, tata yina ya inzo ya A na tata yina ya inzo ya B, bampangi na munu, ba kubwaka place ba vwandaka, menga vanda bima na inwa. Lokola bawu ba bula ba bibota. Bampangi na munu, ba kufwaka. Et pourtant ba vwandaka na mbongo mingi, bampangi ya luzolo. Ya pesaka panique na quartier. Ntangu babisadi ya Nzambi me kwiza, ba prophétie me banda kubima ke batata yayi ba kwenda kubaka minkisi place mosi. Alors, nganga déjà na façon ba mystique ya bawu ba banda kulomba bawu déjà bantu. Yawu bamboma yayi ba bandaka déjà kudia. Normalement na plan façon ya vwandilaka, faut ba famille nyonso ba fweti kumanisa bana bamboma yayi na kumina. Bampangi na munu, ya pesaka kiadi mingi na quartier. Ya pesaka ba soucis na kati ya famille. Ti ba zikaka bamafwa yayi, bamboma yina ba kudiaka bawu ve, bawu diaka ba tula bana ba cercueil, ba kwenda kuzika bawu lokola bantu. Bampangi na munu, mu zaba ve na inza yayi beto ke na kukwenda wapi. Tata, mama, yawu beto ke na kutuba ntangu nyonso, beto zaba nzila ya Nzambi. Beto longasana. Nge tata longa mama, mama longa mama. Beno longa bana na beno. Bampangi na munu, biese bia nza, sala bina sala. Bakiese nyonso ya muna inza yayi, nyonso ya inza ya ke bika na kwandi. Nge muntu, or nge wela ntete devoir ya Nzambi. Nge kudia mpe na kiufuta nge, nge na kwenda kubaka minkisi, sa ba mona nge danger, tala nsukulu ya bantu yayi, bampangi na munu. Et puis ntangu bamboma yayi ba zikaka bawu, na yandi nganga, yandi direke diaka ve, après 6 mois yandi diaka ni kufwaka. Bampangi na munu, nzila kaka lenda kuvulusa beto na beno, ya ke nzila ya Nzambi. Loyenge, kukwenda kubaka minkisi, mambu ya façon na façon, ya ke kwenda ntina mosi ve na inza yayi. Samu ba mona nge danger, ba mona nge play, bampangi ya luzolo. Même kutu nge me baka bima nyonso ya inza yayi, nge me perdre âme, nge ke sa kukana nge na Nzambi ve. Bampangi na munu, beto zaba nzila ya Nzambi kaka lenda kuvulusa beto. Kwenda kupakulaka minkisi, peut-être ba zona nge na babakala, ba zona nge na bakento, kwenda baka minkisi sa nge kuma na mbongo, samu na nge laukisa bantu parfois na kana bayisalu, nge freiner bantu. Bampangi na munu, beto ke na kukwenda wapi? Bankaka kutu ke baka minkisi samu na kwenda kusadisa ba voiture, ba accident na banzila. Beto ke mona ba accident ke salamaka pamba pamba, or que bantu ba sa kuteka bamiela bantu, kutengula bamenga bantu. Mpangi na munu, ya ke na nsuka ve. Nyonso ke na ebandeli, ya ke na nsuka na yawu. Kaka parole de Dieu ke na nsuka. Mbongo nge na kusosa, nge kuma na yawu combien? Mpangi na munu, beto landa nzila ya Nzambi. Beto zolasana, beto landa nzila ya Nzambi. Nzila ya masumu ya ke nataka na lufwa. Bayina nyonso ma sa salaka bisalu yina, to na masumu yina nge muntu na muntu nge me sala na inza yayi, est-ce que bénéfice nini nge me baka? Peut-être kutu nge me kidi kusambwisa nge pamba. Nge me katula valeur ya nge pamba. Samu na kulanda bima ya pamba pamba. Samu na kudia, samu na kuvwata, samu na bima ya inza. Bampangi na munu, beto zaba kuzieta na inza yayi. Biese bia nza, sala bina sala. Mpangi na munu, nge ke ntete ya moyo. Kubika luzingu na nge. Yamba Yesu Kristo, landa nzila ya Nzambi. Parce que kilumbu nge ke kufwa, bima nyonso ya ke bika na kwandi. Nge zona kuma na mbongo yango ikwa? Nge zona kuma na ba voiture yango ikwa? Ba inzo ikwa? Nani déjà me kufwa, me nata bima kuna na cimetière, me kwenda na sépulcre? Beto ke monaka bantu ke kwendaka na maboko pamba. Mpangi na munu, beto banga Nzambi. Beto sadila Nzambi na kedika. Minkisi ya ke na, nge ke kwenda kulauka nge pamba. Bantu iko beto mona nzila ba masa lauka. Bampangi na munu, beto banga Nzambi. Zola fina ngani aku nge bonso nge kibeni. Bankaku tuna baka minkisi, kulozila baninga bawu bamaladi, kulozila bawu bampese, kulozila bawu bambasu, kutindila bawu bakuluna, babandi ba kufwa bantu yina. Mpangi na munu, mpamba mu mpamba bo vovele mpovi. Muntu kia ndandu si kabaka mu bisalu bi kasalanga mu tia ntangu. Ntangu mu zinga, ntangu mu fwa. Bampangi na munu, beto banga Nzambi. Kwenda kusosa minkisi ve nge kuma directeur na compagnie. Ba mona nge danger, nge banda kuteka bien na zandu, nge kusimba minkisi. Ba mona nge danger, nge kusimba minkisi, nge vanda mayele na classe. Bamambu ya façon na façon. Bampangi na munu, beto zaba kudiata na inza yayi. Kana nge muntu ke na kutambula na nzila ya imbi, to na nzila masumu, kima ke landaka beto, mpangi na munu, ya kaka lufwa. Bayina bandaka banzila yina, mpangi na munu, wapi bawu? Wapi bawu? Bankaka masa kufwa. Bankaka masa kulauka. Mpangi na munu, ya ke kaka minkisi kaka ve. Banzila nyonso ya me tangama ya ke ya imbi, mpangi na munu, bika yawu, ya ke nata nge na lufwa. Peut-être ka muntu yayi peut-être ke na kusala kindumba. To muntu yayi ke na kuyiba. Muntu yayi ke na kuvonda bantu. Yandi ke na soro na yandi. Inki diambu yina ke na ebandeli, ya ke na nsuka ve? Mpangi na munu, beto banga Nzambi. Bantu iko masa kufwa. Ou bien nge muntu nge ke tudila mpangi na nge poison. Nge mosi mbazi ba ke dikisa nge. Mpangi na munu, beto banga Nzambi. Beto landa nzila ya Nzambi. Kubika, kubama, nge zaba mbazi ve. Bilumbu iko nge me bika na nge na kuvivre awa na ntoto yayi. Beto ke ba pèlerins, beto na kuluta. Inza yayi ke ya beto ve, bampangi ya luzolo. Beto kubama, iko me kufwa na ba cimetière. Kwenda tala na ba cimetière, mpangi na munu. Iko me kufwa, ba guerre me kuma partout na inza, bampangi na munu. Beto zaba kutambula. Minkisi ya ke na nsuka ve, bayina bandaka baminkisi wapi bawu? Nge kwenda kota ba loge, nge kwenda kota ba science, façon na façon, ba mona nge danger, mbazi mbazi, ba masa lomba nge bana, nge masa teka bana na nge, masa kudia bana na nge. Kama kaka nge masa kudia bana kindoki. Mpangi na munu, diambu nyonso ke na ebandeli na nsuka. Même bu ba bokila nge 12 malins. Mais kilumbu nge kele, nge ke kwenda. Nge ke kutana na yina ke malin de ba malins me luta nge. Mpangi na munu, beto vilula madiela na beto. Beto landa nzila ya Nzambi. Émission Ndinga Mbote, yayi ke na kutuba, tu me katuka kutuba, ya ke mpangi na beno Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi na munu, beto banga Nzambi. Beto sala ntete devoir ya Nzambi, beto vilula madiela na beto, kana beto landa nzila ya Nzambi, beto na beno beto ke nunga. Mais kana plina ve, mpangi na munu, beto na kwenda na dibundu. Beto kubama, mpangi na munu. Kilumbu nge ke kufwa, nge na munu beto ke kufwa, beto zaba yawu ve. Tata Nzambi toma kusakumuna beno nyonso beto me kuwa. Émission Ndinga Mbote, ya vwandaka beno mpangi Papi Mavuzi na France na Paris. Kana Nzambi ke zola, beto monana ba émission dédicace. Bye bye.